Pu Rothangbuoi, Pu Buoia Hmar naua benediction thiem takin, benediction tawi fel takin a hung thaw ning lo ngai ei tih. Pearson camp-a kan um lai, kei battalion holder major ka na. Kerala Christian sipai thi a, Colonel Sap Madras Christian a na. Nangin benediction-in vui lem rawh. Ieng ṭawngin am, sap ṭawngin am, vai ṭawngin am ka ta. Sap ṭawng le vai ṭawng ngai naw. Nanga local ṭawng ngeiin a ri harmony ka ngaithlak ding a ni ta. Lusei tlangval 80 an um lei khan, Luseihaiin ka pu, Lusei ṭawng ngeiin sawi langin a ṭha ang an ta. Chuleiin chun Lusei ṭawng ka hril ding a na, tuhin kei ṭan nghal ding a nih. India ram chhantu tlangval huaisen, vawiina i ruang hi Colonel Sap le i ṭhian ṭha sipai ten vui turin Pearson thlanmuala kan dah che. Kei battalion holder major-in thawlehna ni ropui lo thlen huna tho turin Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmingin ka vui che. Again, hung ti ni nan naw. Amen. Aw, chun 1000 award a mi pek. Aw, chun ṭawng hriet lo kha. Thanchung ṭawng hriet lo. Praise the Lord, hailing Jesus in Daya, oh Daya, die not so. Aw.